Malɛ mi nan jɛ dee wä kä lay math. Cua kulɛ wä realize wä te dɛn tuaŋ te ruac. Cua yuɔ go̱r wä bä gui̱ny. Ku ruac nɔn a latdɛ. Jɛn in cia ŋa̱c bä kä ca gɔ̱r ni ti ŋuan. Wä gar kɔn te kä Jubɛ. Ja̱a̱ŋ tämɛ cikɛ ja̱a̱ŋ kä rɔɔdiɛn. Ja̱a̱ŋ kɛnɛ tin nɛy ti cual kɛ rɔɔdiɛn in Nuäärä kɔn te kɛɛl kɛ kɛ. Ka kä planning, latkɛ ti ca rɔɔdiɛn lot cärkɛ mi nan dɔ̱ŋ pay kɛ lat yɛ ɛ dɛn tɛm. Ɛ kɛl mi go̱o̱rä wä dee mention, beside, ruac bä kulɛ lat kɛ jɔk. Yɛn Nuääri, this is it. Ɛ jɛn puɔ̱ny canɛ ben thi̱n in tämɛ. Ɛ jɛn canɛ ben thi̱n, kä wä canɛ rɔ̱dan jɛ kä situation mi bɛ jɛ lɔŋ in tämɛ. Ɛn wä, kuan rɔ̱dan face kɛ so many front. Front in nhiam, a ta̱a̱ nan ci gaar kɔn cikɛ ɣɛn ap ci ruac nan a pay lat yɛ dɛn tɔ̱a̱ŋ. A wä ci ja̱ŋ kurɛ ni kä wä in tämɛ. La kuɛ ɣɔn mëëdan ɛn ɛmɔ jɛn ɛ wuɔc kɛ wur cɔal i̱ Bol Mel. A ɣöö la kuɛ ɣɔn ɣöö derɛ Gat Macar derɛ nɛ. One of the goal mi go̱o̱rɛ lɔ̱ŋ ni dan. Kɛ ɣöö ja̱ŋ ŋotdɛ kɛnɛ Nuääri ni da̱a̱k gɔaa. Ci kɛnɛ go̱o̱r a ɣöö dee tuɔɔk kɛ jɛn dhamanɛ dan. But ɛn tämɛ te ruac thokdan ɛ, cɛ jɔɔc ɣöö ja̱ŋ cɛ ku ŋa̱c ɣöö Nuäär. Cɛ thil luɔt. Cɛ thil luɔt through gar tɔ cä gɔ̱r kä jɛn message ɛmɛ. Cɛ mëë nɛnɛ wut cɔal i̱ Solomon Taidɔr ruac kɛ jɛ walɛ. Kä Walgak. Nɛnɛ ruac kɛ Maboth Dhɔl. Nɛnɛ ruac kɛ, mi la ruac kɛ Kɔaŋ Cuɔr Alɛ. Now ci ja̱ŋ ɛ ku guiy ɣöö, okay. Ci ja̱ŋ ɛ ku guiy ɣöö, okay. A jɛn puɔ̱ny ɛ go̱o̱rä nɛmɛ. A ɣöö bä cop thi̱n. Mëë lo̱k kɛ ɣöö dee ruac yɛ dan dee la̱t. Mɔ kual go̱o̱rä kɛn ɣöö ba la̱t ɔ. Mëë dan diɛw kɛ ɣöö mi ca nɛmɛ lɛl dɔ̱ŋ dee Nuääri dee kɛ riak kɛɛl. Mäni Nuäär mi tekɛ dɔ̱ŋ dee kɛ lɛl tämɛ ca nɛn ɣöö na lo̱l gat kɔn ni la wa guɔ̱m ni rɔɔdiɛn ni nhiamdiɛn. Now ci kɛn ku guic ɣöö time. A ɣöö mëë go̱o̱r kɛn ɛ ɣöö dee kɛn ɛ la̱t. Ba ku la̱t ɛn tämɛ. But ɛn tɛk ruac mi cä ku lɔ gɔ̱r gua̱a̱mɔ. Ruac ɛmɛ tɛk lɔcdɛ ni da̱rä wä ti ɛŋot ɛ kɛn ɛmɛ mɛ kuanɛ lɛ niɛn thi̱n kɛ jɛ wäri mɛ. Ɛ ɣöö tɛk mi a tuɔɔk kä Jubɛ. La thilɛ ɛn pursa. La go̱o̱rɛ ɣöö dee kɔn bi thiec kɔn Nuääri. Nɔmɔ yɛ kɔn thiec kɛ jɛ mëëdan. Especially kɔn Nuääri kɔn ɛ te raar. Ku raan gari mi ci pɛn duel gɔrä. La guiy subject ni bikɛ guiy, bikɛ guiy. Ɛŋa diɛn? Ɛnɔ cɛ i̱ wä tiam thi̱n ɛlɔ̱ŋ. Biɛ go̱r wä bi rɔ improve. Cäŋ ɛ dan ɛ bäkɛ wur mi cɔal Taban Dɛŋ Gai kä America. Ɛn ruacɛ kɛ yɛ yɛn nɛy diaal kɔn ɛ te raar ɛ wanɛ. Lo̱l Gatkuɔth kɛ Pa̱a̱r Kol. Kɛn gar diaal ɛ tɔ̱. Thilɛ mɔ kän kɔn ɛ ka̱m kämɔ. Cäŋ ɛ dan ɛ tɛɛr Maboth Dhɔl mɛ tɛɛr ɛ ko̱r. Thilɛ mɔ kän kɔn ɛ ka̱m kämɔ. Inɔ kä kɛn gar diaal ɛ tɔ̱. Duel go̱o̱r mɛ cä wä thi̱n tɛk kɛ riet mi la kunɛ debate. Ɣän tiɛtdɛ ruacdä gɔaa, ɣän mɛ la ruac ɛmɛ. La go̱o̱r ɣöö bä dɔt, bä kɛ connect. Tɛkɛ one of the debate kä kɔ kä philosophy larɛ jɛ nɛ ŋuak kukɛ happen for reason. Lar kɛ jɛ ɣöö ɛn ɛ situation mi ci tuɔɔk, ɛn ɛ mi ci tuɔɔk, whether mi gɔaa ma ci tuɔɔk ɔ, whether mi gɔaa kiɛ mi jiääk kuɛ tuɔɔk kɛ reason. Mi tɛth ni lɔcdu walɛ. Ci lɔcdu cɛ rɔɔdɛ pär kɛ mi tɛth ɛ baaŋ. Mi ci ja̱a̱n ni lɔcdu. Ci lɔcdu cɛ rɔɔdɛ pär kɛ mi jiɛth ɛ baaŋ. Bɛ dhil tekɛ reason, bɛ dhil tekɛ mi ja̱a̱n lɔcdu. Either way, bɛ dhil tekɛ mi ja̱a̱n lɔcdu kä tɛth kiɛ ja̱a̱n lɔcdu kä jiäk. Te mɛ kɔn Nuɔr community. Go̱rɛ wä banɛ rɔ̱dan thiek yɛn thiee mɛ. How did we get here? Yes, lar kɛ jɛ thilɛ mi la tuɔɔk baŋ. But ŋu ci kɔn rɔ te mɛ ɣän thilɛ ram mi cɛ mɛ nɛn mi thiee rɔɔdɛ wä. How we get here? How? Nɛy ti canɛ peace. Mëë dan wur yɔl i̱ Taydɔr, Solomon Taydɔr, mëë tekɛ Khartoum. Tɛkɛ mäni ca rɔ rialikä kɛ wuni ca rialikä ɣöö Simon Taydɔr mi te gatdɛ juëc ba naŋ duel wal. Ŋa̱cä kɛ nɛy tɔ. Ma bo̱o̱th dhɔl inɔ. Kɔaŋ cuɔɔr a lɛ̈ɛ̈k inɔ. Kɛn gari diaal itɔ. Pa̱a̱r kuli kap kɛn kɛ riey nhiali ti cakɛ yuɔr piny ɛn wääri kɛ yio̱o̱kiɛn. But ɛn tämɛ dee naar ɛ kulɛ thiec. Where did we go wrong? Nɛy tëë kuanɛ lɛ guic yɛ ɣöö ti nhiamdan. For example, Patot, cieŋ ɛ dan ɛ ca dhɔr cual i̱ Pieri. Patot kɔŋ rɛy lɔɔkä. Mëë ca dhɔr cual i̱ Pieri, mëë ca yɔ̱t mac ɛ jepɛ. Cäŋ mëë raan kumɛ ni cɔl rɔ raan kumɛ. Tëëkɛ mi cuɛ lɛl mi kua remember Lɔw diaal. The question is, ɛŋu mi ci tɔr kulɛ naŋ? Canɛ com ni kä ɣöö kä nɛy tëë kɔn ɛ kulɛ te nhiamdiɛn ɛ kɛ liŋ kɔn ɛ wäri mɔ ɛ ɣöö bikɛ niɛn i̱ di̱n tämɛ. Canɛ liŋ ɛ tämɛ ɣöö kä Jubɛ tëëkɛ group of Nuääri kɛɛl kɛ Ja̱a̱ŋ ti ca rɔ rialikä. Ti jiökɛ tëë Nuääri ti ca rɔ rialikä jiökɛ Ja̱a̱ŋ kɔn we guarantee Nuäär a ɣöö thilɛ Nuäär mi bi respond mi ca Riek Machar mi yalɛ ti duɔ̱ɔ̱r. How did we get here? Kɛ ɣöö a yiëë society ga̱rɛ. Ɣän mi la ruac jɛ nɛmɛ. La guɛy jɛ ɣöö kɔn kä community dan. Ɛ kamɛ ken an bi raar rɛy kä nɛmɛ. Kɛ ɣöö kɔn mi ci kɔn rɔ̱dan bi question. Ɛ banɛ rɔ̱dan question kä ti kɔn ɛ lät kɔn ɛ. Ɣän kɛ lukɛ tämɛ mi la ta̱a̱mɛ. Ɛn ɛ mi latdä. La latdä jɛ ɣän very self aware. Kuäär mi nhiam ŋa̱cä consequences ni kɛ. Raan bi rɔ thiec ni kärɔadu. Hel ɛn ɛmɛ mi lɛ̈ɛ̈l jɛ mɛ. Consciously wi̱i̱dɛ gua̱a̱mɛ. Gari lut rɔɔdɛ. Kä mi tɛɛ mi ci wä jiääk thi̱n. Bi raan rɔɔdɛ thiec kuɛ la liŋu mi cä dui̱r mi dee nɔmɔ wä jakä wä bɛ jiääk inɛ. Ka nɔmɔ guɛc jɛ jɛn ta̱a̱ cieŋ ɛ wi̱c muɔ̱ɔ̱n kɛɛliw. But kä society dan kä nɛy tin tëë mëë ci Ja̱ŋ a tuɔɔk wä bɛ Nuäär bɛ ni kä Jubɛ kɛ 2013. Nɛy diaal dee kɔn ɛ ca rɔ jiɛc a wä bikɛ respond to Ja̱ŋ. Kɛ kɛ nakä kɔn in tämɛ. Tëë canɛ kulɛ kuɔt la kap kɔn kɛ ria̱th nhiali. Naŋ kɔn gaakiɛn duel wal. Jak kɔn kɛ to̱o̱y kä hotel ti gɔw. Tämɛ kɛn ca U-turn wä lɛl tɔ ɛ kɛn nakä kɔn tɔ. The question is why? Where did we go wrong? Kɛ ɣöö mi ci kɔn rɔ̱dan bi thiec. Ci rɔɔdu bi thiec ji̱ raan. Ni ɛmɔ ta̱yɛ cäŋɔ. Ri̱wdan ti ŋuan cikɛ dap kɛ gaat ɛ tämɛ. Thaban ciɛ kɔn nɛy ti kɔn in canɛ bi raar. Tëëkɛ challenge ni ti ŋuani kua kɔn face. Kɔn nɛy ti kɔn in canɛ ben kä America, kä Australia, kä United States, kä Canada. Raar kɛɛliw. There is so many challenges ti kua kɔn face. Kɛ ɣöö culture ëë la te kɔn kɛnɛ culture nan canɛ ben thi̱n kɛ so totally different. Kɛ language duŋ gɔ̱rä kɛnɛ duŋ ro̱l kɛ wa̱a̱ni la lar kɛ jɛ wä tɔ̱ mi cual culture shock. For example, kɔn in tämɛ, tänɛ rɛy culture shock. Mi nyin kɔn diaal ŋuan in tin jiäkiɛn. Kɛ culture canɛ ben thi̱n kɛnɛ culture anɛ wal kɛ gööl. But bi gaat kɔn tɔ kɛl kɛl tɔ bi survive tɔ ba ciaŋ rööl ɛmɔ ba kulɛ wä adapt ɛ kɛn. The same thing kɔn Nuɔ̱ɔ̱ri in tämɛ. Go̱o̱rɛ jɛ bä wä we can dee kɔn rɔ̱dan thiec. Where did we go wrong, gari? Kuɔn nɛmɛ cɛ bi te pek. Thilɛ ram mi dee imagine ɣöö ram mi ciemɛ bo̱o̱th dhol dee te dee bi cuɔ̱ŋ nhial rɛy lɔɔkä mi naan. Ram mi ciekɛ Solomon Ta̱a̱ Dɔɔrɛ la liŋ yɛ ruaacnikɛ. Ram mi ciekɛ kɔŋ cuɔr a lɛ̈ɛ̈k ɛ jiön a duŋ ja̱a̱ni nɛmɛ laarɛ jɛ ni kä madhɛrɛ mi duŋ di̱i̱t. Mi wee kän canɛ thuk kɔn nɛy ti te tëëk iti. Ca bi lɔ luäŋ ɛ gaat kɔn. Now ca U-turn lɛli kɛn diaal. Kɛn kua kɔn lɛ nä walɛ. Ɛŋa mi biɛ kulɛ tok kä community dhɔaran ɛ wee bi naar thiec wee, where did we go wrong? Kiɛ ciek ruac nan kual kɔn lat kɛ nhiam mi nan. Mi la ni ya argue, duel gɔrɔ da mi la ni ya lat ɛ wee thing happen for reason. Thil mi la pär rɔɔdɛ tuɔɔk baŋ ŋuak la tuɔɔkɛ kɛ reason. Ɛ reason ɛ dee kulɛ tuɔɔk ɔ ma dee dhɔr nuɔ̱ɔ̱rä jakä wä bɛ li̱w kɛ lia̱a̱ jiäämɛ. Kä ci naar ɔ thiec kɛ jɛ mɛ kuɛ la ɛ luɔt ŋukä. Kuɛ la wee di mi la ŋuak la tuɔɔk kɛ wee lar kɛ jɛ thilɛ mi dee tuɔɔk without reason. Ɛ reason ɛ nan ku dhɔr nuɔ̱ɔ̱rä lɛ nään tämɛ kuɛ la reason ɛ diɛn. Bi ɣän ɛn Gatluak ci ma ta̱a̱mä. La da guɛc jɛ wä di naar thi̱i̱k ɣär. A cäŋ yes ŋa̱c jɛ wä community dan. Cɛ rɔ lo̱k kɛ lo̱w mi di̱i̱t nɛmɛ one of them. Ŋa̱c jɛ ni gua community dan. Kɛ jɛn politic ɛ ci rɔɔdɛ cuɔ̱ɔ̱th ci na rɔɔdiɛn lo̱w ɛlɔ̱ŋ. A jɛn thilɛ Nuɔ̱ɔ̱r community mi very strong kä Canada. Thilɛ Nuɔ̱ɔ̱r community mi very strong kä US kiɛ kä Australia. I'm fully aware of it. Cu a thilɛ ram mi biɛ guiɛ wee dɔ̱ŋ ɣän naive. Kä mi nan tekɛ community dan. No. Ŋa̱c jɛ ni gɔaa. I'm not naive. But the question wee mi ŋuak la kukɛ tuɔɔk. Kɛ mi tekɛ luɔtdɛ kiɛ thing happen for reason. Kuɛ la reason in diɛn ɛmɔ nä dhɔran ɔ. Kä mi tekɛ reason dee nɛ kulɛ go̱o̱ri di ɛ banɛ woc reason mɔ. Kä kuɛ la ŋa biɛ tuɔɔk. Yɛn ŋuɛ̈tni diaal ti dɔ̱ŋ bia ruaacni kä ti̱t wä li̱m yɛn nyi̱ti kɛ gaarkun wuni kɔn. Society dan ɛmɛ go̱o̱rɛ ca̱r mi gɔaa. Kɛ ɣöö the more ci ram mi ciemɛ bo̱o̱th dhɔl cɛ ben rɛy lɔɔkä ɛn tämɛ bɛ more hatred mi di̱i̱t bɛ bi nyɔk create bi nɛy ti dɔ̱ŋ ci dee li̱w ba rɔ̱diɛn bi nyɔk lia̱a̱ kä ba rɔ̱diɛn bi nyɔk lo̱w kɛ lo̱w mi di̱i̱t ɛlɔ̱ŋ. Mi gɛr ɛ lo̱w ci naar lo̱k ɛ jɛ ɛn tämɛ. Kɛ ɣöö mëëdan mëë tuɔɔk ko̱r, for example, thilɛ ɣöö ciɛ yɔl kä kɔ kɔn ji̱ laŋkiɛn kɛn kärɔɔdiɛn. Thilɛ ɣöö ciɛ yɔl ka̱n da̱a̱k kärɛw ikɛ ɣöö ciɛ läŋ now cɛ ben. Kä wa nyi̱i̱n ni na kɛ ja̱a̱ŋni. Cɛ tuɔɔk kä Wulaŋ. Jɛn ɣän ci tuɔɔk ɣän tämɛ kä Maiwut. Canɛ ŋa̱c ɣöö cɛ tuɔɔk lo̱ŋ kä Bentiu. Kɛ ɣöö lar kɛ yɛn nɛy ti i̱ kɛ Bul kɛ Dɔk kɛ ŋa̱a̱ni. Tämɛ tɔr ci tuɔɔk rɛy dhɔaran. But the question ɣöö nɛnɛ, if that is the case, ɣöö thing happen for reason. A reason a dee dhɔn muɔ̱ɔ̱n jakä ɣöö bɛ rɛ näk kɛ näk jiäämɛ, bɛ rɛ lo̱k kɛ lo̱k jiäämɛ. Wala reason in diɛn. Mi ŋɔak la tuɔɔkɛ kɛ reason. A reason a dee dhɔn muɔ̱ɔ̱n jakä ɣöö lo̱k rɔ kɛ lo̱k jiäämɛ, ɛ bɛ rɛ näk kɛ näk jiäämɛ. Kɛ mi kua create ni ja̱ŋ ɛ reason in diɛn. Kä banɛ kulɛ jiäätdi, banɛ kulɛ ka̱m raardi. Fɛ ɣän ruac ɛmɛ latdä jɛ kɛ ɣöö kɛ 2016, 17. Thilɛ ram mi dee mɛ car kɛ wi̱cdɛ nɛmɛ. Ram mi ciek Kɔaŋ Cuɔr alɛ. Ram mi ciek kɛ Maboth Dhɔl. Ram mi ciek kɛ Ta̱a̱ Dɔɔr Kueth. Ɛ walɛ kɛn dee dho̱r kɔn dee na bi nä ɛ kɛn. Kuäär nɛy ti te mëëdan kɛ kɛn nɛy ti te nhiam kuäär. Tëë kuanɛ la guɔ̱ɔ̱rnɛ kɔn nɛy ti kɔ̱kiɛn. Mi canɛ ro̱o̱dan bi thiec kä community dan a ɣöö how nɛy tëë kua ko̱r lɛ tɛr mëë ca Nuäär mëë ca la̱t ɛ jiäk. How a walɛ dee U-turn wä lɛl kɛ kɛn kua Nuääri tëë kɔn. Tëë ci kulɛ duɔth tëë la jäl kɛɛl kɛ kɛ. Ranidiɛn ca moc bo̱t ci bo̱t ɛ gɔaa na cɛ loc ko̱o̱r kɛ kɛn kualɛ bi nääk kɛn ɔ. Why? Kɛ ɣöö if thing happen for a reason, then dee Nuäär rɔɔdiɛn thiec. La guɛc jɛ ɣöö dee Nuäär rɔɔdiɛn thiec ɣöö mi ŋuak tuɔɔkɛ kɛ reason, kuɛ la reason in diɛn. Ma jak community kä bɛ rɔɔdɛ lo̱k kɛ lo̱k jiäämɛ ɛ bɛ rɔɔdɛ luɔ̱c jɛ. Ɣän gaat kua̱k ɛ päl. Kuɛ cä lɛl ɛ ruac kɛ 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 kui̱diɛn. But kä community dan kɔn Nuääri ti kɔ̱kiɛn, especially yiëë kɔn ɛ ti kɔn ti raar. Mëëdan kɛ kɔn source of their income. Mëë luäŋ kɛ ko̱r kɛ kɔn. Nɛy tëë kuakɛ support kɛ kɔn. Hel ɛ mi canɛ dui̱r ɛ kɔn ɛ reason ɛ ku gar ɛ lɛl ɔ kiɛ mi dɔ̱diɛn. Kiɛ gari nɛmɛ tɛr kɛ ko̱r ca ko̱r tɛr kɛ lɔcdiɛn. Tɛkɛ duŋdiɛn mi te lɔcdiɛn go̱lä. Kuɛ reason kɛl. Mi cä dee mi liŋ ɛn Galuk ɛmɛ. Ɛ reason la lat kɛ kɛn. Ɛ yɛn ci mɛ ruac mɛ bo̱o̱th dhɔl. Ɛ Riek Machar, Riek Machar bɛ wä ni Bentiu. Kä Kiir ɛ lar Salva Kiir bɛ wä ni Bahr el Ghazal. Ciɛ reason mi dee lat ɛn mɔ. Ko I don't see it. Ciɛ reason. Kɛ ɣöö ja̱ŋ tɛn nɛy ti la wee. Ɛ Salva Kiir ɛ ram mi jiääk, ɛ ram mi jiääk. Ɛŋu guɔ̱rkɛ yɛ ja̱a̱ŋkiɛn? Yes, Salva Kiir guɔ̱rkɛ yɛ ja̱a̱ŋkiɛn kɛ ɣöö agenda an lätdɛ ni agenda duŋ ja̱a̱ni. Mi ci ja̱a̱ŋdɛ ka raar bɛ jiök wurɛ mi wi̱i̱ wä lɛl nɛ bi Nuääri kɛ rɛy nɛmɛ ba naŋ Nuääri kɛɛliw. We know that. But ji̱ Nuäär ci mi kua̱c nɛ na mi bo̱o̱ri na Solomon Ta̱a̱ Dɔɔri. Na Kɔaŋ Cuɔr a lɛni riet kɛ ni kɛ ja̱a̱ŋ ba wi̱cdɛ riet thɔŋä ba wi̱cdɛ nyɔk riet thɔŋä. Na ŋuɛn miny tuil ba kuany la deputy walɛ run ba kuany la governor run ba yuɔr piny run ba lɛl di. Dee raan yɛn du Riek Machar. But kuäär pälɛ tha̱a̱ nɔmɔ kuäär nɔmɔ la wee ciɛ jɛ reason. Kuäär ɣän Gatluak tämɛ dhɔra mi naan ci ciɛ ma̱a̱ri diaal dee wä na̱c ca̱a̱r i̱ kɛ wee ca wee i̱ ca ŋä support ɛ kɛn. For what? But then ruacdä min kula ruacdä min di̱i̱t. Wee kä kɔn community as large. If thing happen for reason, ɛ reason in diɛn ma ja̱a̱ŋ dhɔn nuɔ̱ɔ̱rä kä bɛ cu yin mɛ. Ɛ jɛ lia̱a̱ni ciaŋ ɛ ca ŋa̱a̱nä ɛ ca ŋa̱a̱nä ɛ rest in peace ɛ ci ŋa̱a̱ li̱w ɛ ca ŋa̱a̱nä ɛ ci ŋa̱a̱ li̱w ɛ ci na yiëë wanɛ mɛ kä nuɔ̱ɔ̱rä kä rɔɔdiɛn kɛ mi tok ja̱a̱ŋ. Why? Ɣän ji̱n yɛn ɛ mäthniku yɛn ɛ gaatku. Yɛn ɛ nɛy ti la ja̱l ɛ kɛɛl. Mɛr rɔ̱dun thiecä. Kuɔ mi ci kɔn rɔ̱dan bi thiec nɛmɛ. Carɛ nɛ. Tämɛ ta̱y dɔɔr kueth. Bä rɛy lɔkä bä use ala example. Kɛnɛ ma bo̱o̱th dhɔl. Wur mi cɔal i̱ Gatkeek To̱l Ciɛ. Kɛ kɛnɛ nyieeny kɛ ja̱a̱ŋni tämɛ ca U-turn ca lɛl. Tämɛ bikɛ tekɛ nɛɛkiɛn bi gar kɔ̱kiɛn bikɛ tekɛ nɛɛkiɛn bikɛ cu yiëëth bi lo̱w mi di̱i̱t rɛy lɔɔkä mi ken mi tuɔɔk ni wen. Bɛ tuɔɔk nyɔk kɛ ɣöö bi ɣɔw te gurum da̱ŋ rɛw ti kulɛ yiëëni kɛn kɛ mi ya thar rial kɛn ɣä barkɛ dhɛl. Carɛ gɔaa nɔmɔ. Bɛ kulɛ mäni nɛy. Ɣän ɛ jɛn question nan go̱o̱rä wä bä ka̱m yɛn ɔ. Mi ji̱ ram pay ben. Mi ken ruac nan ca lat ɛ dɛn tɔaŋ mi ker yɛ lim. Jupɛ nɔmɔ cä gɔaa. Cɛ jɔɔc ɣöö tɛk group mi ci rɔ nyɔɔr rialikä mi go̱o̱r ɣöö kä ŋa̱r kɔn tekä thi̱ji̱n kɛɛl kɛ Gat Macar kɛ Gat Macar puɔ̱nydɛ dee kɛ lät kä duɔ̱ɔ̱r. Ruac mɔ jaa lat kɛ ni jaa lat kɛ ni. Mi kiri ɛ liŋ kä dɛn tuaŋ inin kä jaa lat kɛ ni ɛn tämɛ kä Jubɛ. Kɛ ɣöö cɛ jɔɔc bä. I don't know dɛŋ inin kua̱c lɛ bä jiël a ɣöö thuuk kɛ ruac. Cɛ jɔɔc ɣöö ɛn tämɛ kä nuääri ca mi ciek ɛ duŋ 2013 ca nyɔk loc thi̱n ɛ kɛn. Mëë kuanɛ lɛ dee gui̱cni ɣöö wur yɔal kun puɔ̱nyni ŋuänɛ mäthni. Cäŋ mɛ cɛ la bä nyɔɔn nuɛn ɣän ti̱ti̱. Ɣöö mëëdan ni ja̱a̱ŋ yɛ kɛ luee. Mëë ci ja̱a̱ŋ ca ja̱a̱ŋ mëë ca ja̱a̱ŋ ca kɛ jiön a ŋuän miny tui̱li na ŋa̱a̱ni gar diaal ɛ kɔn ɣöö ji̱n tämɛ. Riek Machar ya lo nuɔ̱ɔ̱ri diaal. Den ɛ käm ni yɛn tämɛ den nä. Cäŋ ni raan cäŋ ni dɔw kiɛ dee yɔt. Mɛ ku wä nuɔ̱ɔ̱r wee lo ben thi̱n. Mëë ca ben pany a ɣɔt. Ci Salva Kiir ben pany a ɣɔt ɣöö nɛy tëë kɔn gua̱l kaŋ ni jɛ nɛy tëë kɔn gua̱l go̱o̱r yio̱w baaŋ. Ɛ jɛn ɛ kulɛ tekɛ ɣöö ti ci duɔɔk ɛ kɔn ti. Kä mɛ gul ka nhök yio̱o̱ni ni kɛn. Kä nuɔ̱ɔ̱ri ni thuɔ̱k kä kɛn ci wä kɛɛl kɛ Riek Machar. Ɛn tämɛ jal luɔc ɛ thi̱n ɛ kɛn. Kɛ Salva Kiir ɛn tämɛ cɛ thil luaŋ. Nɛy ti kɔn kuany nyin kɛ la̱t ɛn tämɛ kɛ ja̱a̱ŋ kɔn ca rɔ kulɛ tɛ̱̈ɛ̱̈ jɔɔdɛ. Ja̱a̱ŋ ɛn tɔ̱ ɛn tämɛ ca kɛ kɔn ben. Cɛ tekɛ nɛy ti ca kɔn ben rɛydiɛn ɛ ɣöö ɛ nuääri ti kɔn kulɛ te kɛɛl kɛ kɛ ɛ ɣöö yɛn ɛ. Gaat ti kɔn te kä thi̱ji̱n mi canɛ kɛ lät kä duɔ̱ɔ̱r thilɛ nuäär mi dee ben nuääri kɛn ni anɛn ɛn tämɛ mɛ bo̱o̱th dhɔli kɛn te rɛy lɔɔkä ɛ nuääri diɛn mi ben bi wä kä Jubɛ. Ji̱ käny diaal akä juɔc dɔɔr kä Nathir. Rol Pangak. Thilɛ ram mi te thi̱n nuɔ̱ɔ̱ri diaal tekɛ rɛy yiëri. Mi ca lät kä duɔ̱ɔ̱r yom a ca thil ram dee mër ben kä Jubɛ. Jɛ rɔy a lat ɛn ɛmɔ. Kualɛ kui̱ mi a la̱r yiëë den tɔ̱ rɔy mɔ ni̱n. Ɛ jɛn tekɛ tɔ li̱i̱ŋ yɛn kɛ tɔ. Ɛ ɣöö ɛn täämɛ cɛ tekɛ group mi ci rɔ jiɛc kä Jubɛ mi go̱o̱r ɣöö i̱ derɛ Riek Machar. Kɛnɛ gaarkɛ ti kɔn tekä thiec i̱ dee kɛ lät kä duɔ̱ɔ̱r. Ku la ɣöö ŋa̱c jɛ tëë ja̱ŋ dee gui̱i̱ŋ gua̱a̱mɔ. La guɛy kɛ nyin kɔ. Yes. Nathir te ni ja̱ŋ thi̱n. Yes, rɛy lɔkä te ja̱ŋ thi̱n. Pan gak inɔ. A wänä kɛ Bentiu. Ku la wä na̱a̱kɛ. Na̱a̱kɛ ɛn gari. Kuɔn South Sudan. Ŋa̱c jɛ tëë nuɔ̱ɔ̱ri ti ŋuɔ̱t lɔcdiɛn nɛŋ nɛŋ. Ɛ dɔ̱ŋ i̱ wec ɛ puc. Kɔn a Gɛluŋni tëë ci lɔcda thuɔ̱ɔ̱. Ni mëë. Banɛ jɔny nuɔ̱ɔ̱ri. A banɛ wä gua̱a̱k go̱o̱r kɔn ɛmɔ. Kɔn nɛy ti kɔn ci lɔcda thuɔ̱ɔ̱ te ŋäcnɛ ɛ ɣöö thilɛ ɣɔw mi cɔal i̱ wec mi cɔal i̱ South Sudan. Mɛ to̱w nɛy ni, mɛ to̱w nɛy ro̱da. Mɛ bit kɛ nɛy. Lɛl ni nyin kɔn määthɛ. Ɛ ɣöö ŋäcnɛ ɛ ɣöö tɛ nuɔ̱ɔ̱ri ti ŋot lɔcdiɛn ti guɛc kɛ jɛ ɣöö ɛn South Sudan i̱ wec ɛ puc. Ci raan dee nhɔɔni wee bɛ mi ciek ɛmɔ la̱t kɛ mɛ bo̱o̱th ɔ rɛy lɔɔkä. I̱ bɛ la̱t. Ram ŋäc ŋɔa. Ciɛ mɛ la̱t kɛ kɔaŋ. I̱ bi ciɛ muɔɔri, bi tha̱a̱ŋkiɛn naŋ, bi tha̱a̱ŋkiɛn wä nööŋ, bikɛ bi jiöön nɛy tɔ̱ bia rɔ̱ nɛy yɛn ɛ kɛ. Ram ciɛ ɣän Galuk, ciɛ dee la̱t. Ciɛ ɣän ciɛ dee lɛl ɛ wee ɣän bä rɔɔdɛ moc kɛ group. Mi bi wä nyieny kɛ nɛy ti ken jɛn iliŋ ɣöö ɣän bä nyieny kɛ nuɔ̱ɔ̱ri kɛ ɣöö nuɔ̱ɔ̱ri ken kɛn in iliŋ ɣöö South Sudan. Cɛ da̱a̱ mi rɛ wei. No. As long as lar majority jɛ ɣöö no, tɛ ni mi tɔt mi nɛm nɛm mi ŋot. Okay. Bi nɛ go along with it. Ci rɔɔdɛ bi moc kɛ mäc bi na ɣöö nɛ lɔrä ba. No. Ci ma la̱t kɛ ma bo̱r kɛnɛ wur mi cɔal i̱ Solomon Taidɔr kɛ Uber wäl nyääni kɛr kɛ to̱l ciɛni.